Kalimat at-tariqah, as-sirat dan sabil popular di dalam Islam. Tarekat secara literanya bermakna jalan. Ini dari segi bahasa, ya. Dalam Quran kalimat at-tariqah disebut sekali sahaja dalam surah Jin ayat 16. Kalimat tariqah disebut sekali dan tariq disebut 4 kali. Ada 3 kalimah lain dalam Quran yang bermakna jalan, yaitu sirat, sabil dan syakilah. Kalimah syakilah disebut sekali dalam ayat 84 surah Al-Isra. Kalimah sabil disebut 127 kali dan kalimah sirat disebut dalam Quran 39 kali. Ketiga-tiga kalimah sabil, sirat dan tariq kerap juga digunakan oleh Rasulullah SAW, para sahabat dan tabi'in sehingga sampai ke zaman ini. Contohnya hadis Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Perhatikan kalimat tariqnya. Maksudnya sesiapa yang menjalani satu jalan untuk mencari ilmu, Allah permudahkan baginya satu jalan ke surga. Di dalam Fatihah, sirat disebut 2 kali, yaitu pada ayat yang ke-6 dan ayat yang terakhir, ya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kalimat sabil memang sangat popular, sebab seperti disebutkan di atas, kalimat ini disebut sebanyak 127 kali dalam Quran. Ketiga-tiga kalimat tariq, tariqah, sabil dan sirat dengan makna jalan memang sudah biasa, popular dan sangat jelas dalam Islam. Selalu disebut tariqatu jahannam, jalan ke neraka, tariqatul jannah, jalan ke surga, tariqatul din, jalan agama dan sebagainya. Sepatutnya istilah-istilah tersebut tidak menimbulkan apa-apa masalah di kalangan orang Islam, ya. Kalimah at-tariqah dalam tasawuf, ya. Dalam tasawuf at-tariqah memang tidak asing lagi, khasnya di kalangan sufiah atau ulama tasawuf, para peminat dan pengamalnya. Bagi mereka tarekat adalah merupakan rukun yang sangat penting bagi ilmu tasawuf. Tarekat itu rukun yang terpenting dalam ilmu tasawuf. Abu Qasim Al-Junaidi menegaskan dengan katanya, zikrullah rukunun qawiyun fi hadzal ilmi bal la yasilu ahadun ila Allahi illa bidawami dzikri. Zikrullah adalah rukun yang utama dalam ilmu tasawuf ini. Bahkan seseorang tidak akan sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah kecuali ia terus berzikir. Jadi salahlah anggapan tasawuf lain, tarekat lain, ya. Ada ustaz-ustaz yang ajar macam tu, tasawuf baik tapi tarekat tak perlu. Imam Ghazali itu bertasawuf tidak bertarekat. Siapa kata gitu, tuan-tuan, ya? Imam Ghazali itu, ya, dia bertarekat, karena itu dia bertasawuf. Kalau dia tak bertarekat, macam mana dia jadi ulama tasawuf? Tuan-tuan boleh bacalah dalam kitab Ihya Ulumuddin, ya, macam mana beliau menjelaskan tentang zikrullah. Kalau dia tak bertarekat, dia tak boleh jelas macam itu. Begitu juga pandangan beliau yang ditulis dalam Rasail Al-Ghazaliyah, artikel-artikel Imam Ghazali yang telah dibukukan banyak, banyak koleksi artikel-artikel Imam Ghazali pun di sana ada disebutkan, Jadi Imam Ghazali ini ikut tarekat. Kalau tak ikut tarekat, macam mana dia jadi seorang sufi? Tarekat merupakan satu madrasah ilmu dan amalan tasawuf yang khusus, bersumberkan Quran dan Sunnah yang membolehkan seorang mukmin meningkat ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin dan hamba Allah yang sebenar. Makna tarekat yang umum. Kalimat at-tarekat secara liternya bermakna jalan,
bila dihubungkan dengan Islam mempunyai makna yang umum dan makna yang khusus. Maknanya yang umum dapat kita lihat dalam firman Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim, wa in lawistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sekiranya manusia itu istiqamah di atas tarekat ini. Cuba perhatikan ala tariqati, kalimat at-tariqati. Sekiranya manusia istiqamah di atas tarekat ini, nascaya kami Allah akan mengurniakan kepada mereka air. Makna air itu rahmat dan nikmat zahir dan batin yang melimpah ruah. Majoriti ahli tafsir menafsirkan kalimat at-tariqah yang tersebut di atas dengan makna al-Islam. Kalau tuan-tuan buka tafsir Nasafi, at-tariqatu ditafsirkan ayyul Islam, tarekat itu ialah Islam, atau ayyu tariqatu dinil Islam, tarekat itu ialah jalan agama Islam. Oleh yang demikian, maka kedua-dua kalimah Islam dan tarekat sama maknanya. Kita boleh lihat kedudukan tarekat yang umum ini dalam dua asas dari tiga asas agama Islam. Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6. Bila seorang manusia beramal dengan rukun Islam dan percaya kepada rukun iman tersebut, jadilah ia seorang muslim dan mukmin. Bermakna ia telah menjadi seorang anggota tarekat yang umum atau tariqatul Islam. Kita boleh anggap inilah kadar minima amalan dan akidah Islam yang wajib ditaati. Jadi seorang mukmin, muslim dan mukmin, mereka inilah di akhirat nanti dimasukkan ke dalam gulungan ashabul maimanah atau gulungan sebelah kanan yang dimasukkan ke dalam surga. Firman Allah, bismillahirrahmanirrahim, fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Gulungan sebelah kanan, alangkah bahagianya manusia yang tergolong dalam gulungan sebelah kanan, kerana mereka dimasukkan dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Makna tarekat yang khusus. Asas agama Islam yang ketiga ialah ihsan. Sabda Rasulullah SAW, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarau fa illam takun tarau fa innahu yaraka. Ihsan ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Jika tidak melihatnya, sesungguhnya Allah melihat anda. Adapun tarekat yang khusus ialah yang menyampaikan seorang mukmin yang telah beramal dengan rukun Islam dan yang 5 dan berpegang dengan teguh dengan rukun iman yang 6 ke derajat ihsan. Tarekat yang khusus ini tuan-tuan menyampaikan seorang mukmin ke derajat ihsan. Syekh Muhammad Zakaria Kandahlawi dalam kitabnya As-Syari'ah wa Tariqah mendefinisikan at-tariqatu hiya at-tariqah allati yumkinu biha al-wusul ila darajatil ihsan. Tarekat adalah jalan amalan, jalan mujahadah yang menyampaikan seseorang mukmin ke derajat ihsan. Maulana Zakaria Kandahlawi ini tuan-tuan ikut 5 tarekat, ya, Naqsabandiyah, Jistiyah, Qadiriyah, Kabrawiyah, dan satu lagi saya lupa, ya. 5 tarekat. Dia ulama hadis yang terkenal di India, ya. Dia meninggal dunia tahun 1986. Makna dia ulama moden. Pernah melawat Malaysia ini pada tahun 1982. 1982 pernah melawat ke Malaysia. Jadi inilah tarekat yang khusus, ya, yang khusus. Dalam tasawuf bila disebut tariqah, at-tariqah jamaknya, pluralnya ialah at-turuq, bermaksud tarekat yang khusus ini seperti yang biasa kita sebutkan tarekat Ahmadiyah, tarekat Qadiriyah, tarekat Satariyah dan sebagainya lagi. Dianggap khusus kerana ia khusus dapat memperbaiki aspek ahwal qalbiyah, keadaan hati, seperti hati keras, lembut menjadi lembut, dan maqamat qalbiyah, sifat-sifat hati seperti taubat, sabar, syukur dan lainnya
yang akhirnya menyampaikan seorang mukmin ke derajat ihsan menjadi seorang muhsin. Di akhirat mereka dimasukkan dalam golongan muqarrabun seperti yang Allah firmankan. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatu minal awwalin wa qalilun minal akhirin. As-sabiqun, golongan as-sabiqun, alangkah bahagianya golongan as-sabiqun, mereka dimasukkan ke dalam surga. Mereka itulah orang-orang yang hampir kepada Allah. Saya pernah tegaskan dalam kuliah-kuliah yang lepas, Rasulullah menjelaskan pada sahabat as-sabiqun dalam ayat ini. As-sabiqun, kata Rasulullah, alladzina yastahtiruna fi dzikrillah. As-sabiqun ialah orang-orang mukmin yang menenggelamkan diri dalam berzikir terus menerus. Itu as-sabiqun. Jadi kalau tuan-tuan mau meningkat ke derajat ihsan, belajarlah tarekat, berzikirlah terus. Mudah-mudahan tuan-tuan ditingkatkan ke tingkat ihsan daripada apa tadi, ashabul maimanah, tuan-tuan dipindahkan ke golongan as-sabiqun. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Orang yang sampai derajat ihsan ni tuan-tuan dengan zikir dapat menggunakan akal dan hati. Tapi kalau tidak berzikir, dia jadi mukmin dan muslim saja, mereka ini gunakan akal, ada juga hati untuk iman, tapi untuk mendapatkan hakikat dan ma'rifatullah, oleh kerana hati tidak dihidupkan oleh Allah, maka hati tidak mampu. Ya, orang yang berzikir hatinya dihidupkan oleh Allah, barulah mampu menerima kurniaan Allah, hakikat dan ma'rifatullah. Hakikat dan ma'rifatullah ini tuan-tuan, ilmu dan kepahaman yang pada akal, Allah tingkatkan ke dalam hati. Jadilah hakikat dan ma'rifah, itu saja. Jadi kalau kita tak berzikir, hati kita tak dihidupkan oleh Allah, macam mana kita boleh menerima hakikat dan ma'rifah? Jadi kesimpulannya, tarekat as-sufiyah, tarekat orang-orang sufi adalah ilmu dan amalan yang benar-benar disyariatkan berasaskan Quran dan hadis, yang tak boleh dinafikan. Hendaklah kita ingat apa yang ditegaskan oleh seorang ulama bekas pensyarah Al-Azhar University, Syekh Ahmad Kaman Sahnawi, dalam kitabnya Jami'ul Usul Aulia. Jami'ul Usul Aulia. Dalam kitab ini kata Syekh Ahmad Kamah Sanawi, siapa yang mengatakan tarekat orang-orang sufi itu tidak ada asasnya dalam Quran dan Sunnah, faqad kafara, sesungguhnya dia kafir. Dan pandangan beliau ini diulang, pandangan beliau ini, pandangan Ahmad Shah Kamansawi ini diulang oleh ulama Indonesia. Apa dia? Himpunan Tarekat Mu'tabarah Indonesia. Himpunan Tarekat Mu'tabarah Indonesia telah memutuskan dalam kongres mereka, seperti yang disebut oleh Syekh Ahmad Kaman Sahnawi, siapa yang mengatakan tarekat yang muktabar tidak ada asasnya dalam Quran dan Sunnah, sesungguhnya dia kafir. Tuan-tuan boleh beli satu buku yang bertajuk Permasalahan Tarekat. Dalam bahasa Arabnya Huyudat Ilahiyah atau Huyudat Rabbaniyah. Itulah permasalahan tarekat. Kata-kata pandangan himpunan ulama muktabar Indonesia ada tergandung dalam buku ini pun. Memang diusahakan, dikumpul, ditulis oleh ulama-ulama yang menganggotai himpunan tarekat muktabar Indonesia, muktabarah. Jadi setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.